E kel kel ki ta txora para si kel ki kel ki Luis, abo mo? Abo i bo ki ta txora? Abo desdi ki ora ku ta txora? Desdi mininu. Desdi mininu? Mo e txorador mo? Konta-m li kuzê ki ta pô txora. N konxe stória Mesias. Pamodi? Abo pamodi stória Mesias ku ta txora? Kuzê ki Mesias fasedu? Disprezadu e foi e feridu. Di vera kuzê ki es faze Mesias ka foi nada dretu, má mi ki N ka ta tende pamodi ki abo go bu sa ta txora. Era pa ser mi. Luís, ma N ka ta intende. Bo fla más klaru pamodi ki éra pa ser bo i pamodi ku a ta txora. Bu morti na krus, el éra pa mi. Si bu fla si, mi N ta xinti kulpadu, Luís. Bu kre fla ma tanbê ma kel koroa ma éra pa bo? Koroa di spinhus foi fetu pa mi. Koroa nen ka ta diskuti ma podia serba pa bo. Má ka bu fla ma kel krus tanbê éra pa bo. Krus ki bu karega éra pa mi. Nton kel zonbaria tanbê é pa bo. Tudu zonbaria éra pa mi. Bon, N obi tanbê ta fladu ma es da-l ku xikóti. Kuzê ku ta fla? Feridas di asoitis éra pa mi. Luis, Para, bu ka ta izajera nau. Abo, krus éra di bo, koroa éra di bo, xikotadu éra di bo, i kel sufrimentu ku kel monti Kalváriu nton éra bo ki pa staba la? Monti di Kalváriu éra di meu. Mo djoli, midjor nu para konbersa anti bu fla ma txoru di Maria tanbe ma éra di bu mai. So kela ki fika pa fla. Txoru di Maria éra di nha mai. Anju fla. Nton bu kre fla ma e toma bu lugar, ma e sufri na bu lugar pamodi ma e ta ama-u. É kela ku kre fla, ka si? Obrigadu pa toma lugar. Luiz Eli, Txau, dja N ba trabadja, nu ta papia dipôs. Bon, dja nu tirmina nos konbersa di oji ku Luiz. N ta spera ma bu gosta. Bai na se kanal bu ta atxa es múzika li i otu más. I es múzika li ki ta fala ma Jezus toma nos lugar pa da-nu salvason. I si bu gosta, kompartilha, subskreve i manda pa mas algen, ok? Obrigadu pa nos tudu. Ken ki sabe mas, konta midjor.